तो आइकन आ ना अच्छा सभी फाइव बड़ा तुझे होता है दिखाई देखो तुझे हाँ हाँ मनिंग ने दे आया और आईबो ना आईबोना आईबो दे हाँ इना तो सभी अलग सलग फुरी आज आया प्लेसिंग आज दे हाय हेलो गाइस हाय अच्छे तो मो बामी तो जन अमल्ला गेम तो जाना से चंगोल दे एक खोर बनाना से तो यदि अजय तो भात सात खाइना जाबो ना असे और केकड़ा बैसे उल्ले दुरीबो ना अजय ना सभी सब मानो लास्ट ओ तो सही दीबी ना तो अजय तो ठीक एंजॉय करो मानो ही बोलना से कुश्ती निशना है तो ऐसे खोर दो ना जो इना बनाना से पहला बनेगा ना एक दो शुरू होता हम देखता भी दिखाई दीजिए मत दिखाई दीजिए तो इधर तो इना का से एकदम इधर तो बेस्ट सीजन आया से अक्टूबर पूरा तो एकदम चंगो से भी सॉलिड थके ना मन इन्हें इन्हें हम बोले तो ना जाए लेकिन यदि भात सात पागे का बोले इना का जाए रेस्ट ग्रुप करने ना आप कहीं ना जाओ ना से इतना से मजांग तो अमितुजन ब्रा बना से दे मजांग तो बोयो ना से ना मोबाइल तो अमितुजन ब्रा बना से अब निकन ओए दो ओए दो आरो अब निकन भी बना बोले मन थकी ले अमितुजन की कोई चीज़ आई करना बनाए थी वो ना इतु भी ताई लगाई चीते इतु मजांग दे कपड़ा खान रखी बोल गाली ini bijai je bole tapi suka kena rakit bole so aja to kuan di sini ami tu jan kekra turu bu tu na oi to dikam kena ka turu ase ekta to turu kena ase already pisi turu je bole ku kurena khabo na mukong banabo na oi to das mukong banabo na to ina ase पन चार जन थे दो जन था नहीं हाथ कहने जब रहे थे वो तो वो तो तो ऐसे खोलना है इधर उधर भी कितना ऐसे दिखाई दे तो सभी ना तो ना ये तो सत्य सत्य ये पांच सीना सभी ना जी पाजी तो इधर सो इधर पुकार आजे पाजी तो लाल ना कलर बिची मिक्स सही होता ना जी ये इधर बनाना तो जन जाऊँगा जी चार बनाना जी Sungguhlah macam ni. Man, kita apa munduk tadi le? Yati jabo, yati jaga na. Ekam, aram kuri boleh na. Itu. Oh itu ada na itu. Yati, so tu, yati jaga na. Munduk so, yati harai di deh. Ini cok pura sih. Ini pura sih. Ini kondisi sini nggak ada. Saya tak gitu. Ini tuh kan cakul ini di pura sih dah. Ini cakul apa? Ini kan cakul sih. Oi. Caya sih. Kekra. Puru boleh caya sih. एक तो उन साया से,
এইটো মাংস অলপ ধরে নাছে নারীখান এইটো লগাই দিব কেম দেবি মানুষ আছে না এ তো সাবি কেম দেবি একজন রাখি আছে এইটা আছে নাংনং দ এইটু আমার লান নাংনং আছে না নাংনং ও নাংনং রাস্তা বেশি পেয়েছে ওই স্কাটিং পাম্পু আই থিঙ্ক ইস গোয়িং টু ট্রাই সামথিং ও আচ্ছা আচ্ছা এ তো কেকরা বান্ধে বলে নাই দাড়ি তো বান্ধি না হালিব তো আচ্ছা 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 আজি ফার্স্ট টাইম আছে দে এনেকা লিয়ে না কিবা ঘোরা তো আমি এরপরবি এনেকা জানো হয় হয় আচ্ছা আচ্ছা কেনাকা রাখি ও ইয়ে আইসা বান্ধাইগা ওর ইয়ে ইহা রাখে দিগ না রাখে গা তুই সাইকেল বেরোবলে আছে দে ফর মি দিস ইজ দ্য ফার্স্ট টাইম সো ওয়াট উই ডু উইডু লাস্ট তাক চাই দিবি আমি তো হিন্দি মে কে বলতে আম না জানি আম নেই জানতা হে লেকিন দেখো ও দিস ইজ ইডিবল ওকে ইয়া ইয়া দিস ইজ ইডিবল ওকে তো মাছ মাছ খানি না আলু না খাইলে বেশি টেস্ট থাকে এটা বেশি আছে দে ও এটু এটু খা খা লাগা আছে খা চাট আছে বেশি আছে তো ফোট আছে তো এটি ও ও রেসিপি আইব নিচি না যে অলপ টিপ আছে না এফালি পরে যাব হ্যাঁ হাতিয়া নলো নংলেং ন আচ্ছা এফালি পরে অলপ খাবি তো আছে তো অলপ তো ধরব না কি দুজন খুশি আছে রে আই আছে আর ধরেছি দে ধরে আছে দে আপনি কারা আছে দে চাহ নিচিনা নয় দেই দে ঠিক আছে আরো দেখাই দেব দেখাই দিব চাই থাকি দেই
Hello guys. Ikan tu jaya sih. Ikan tu upod itu ya sih. Saya itu dari lop mangsu lagi tiga nasi. Tu tadi turisnya turane ikan tu. Korai ya sih. Sambil ini enjoy kurang mungkin nak cari tu contoh. Aci ini aci itu kam ikut naik nak tangkap berah kam ikut nak tangkap berah ini nak cekin aci. Oh saya tangi bi. Aci ha aci mana aci nasi. Hei hei nang neng, abang ini, hey abang ini, jadi mulai di sini dekta, dekta sini, ada dekta sini, hey, tiga saya cabu, hey turis ya, lap tu, jadi mau di mana, ha, macam, hey, hmm. Itulah sih, itu raja sih. Sabji, congol demi nak kain lagi. Mangsun tu dah jadi. Pat kau tu, nanti kau itu bu. Dah, suru aje. Kau raja tu kau. Ah, itu sih dah raja. Itu kau bu. Hey, cho. Kita tu caya sih, pasti. Tujuan, tik kaje, na? Oi, tik kaje, na jadi. Aro, kali porsung, aro nonton video aku. Aci garni tu, ni tujuan ni tato. Hey, more than itu, koi. 6-7 kilometer ini ada jauh nak ye pasti. 2 hour lagi. Ah, 2 hour ni sih lagi. 2 hour ni sih lagi, na. Jo. Next video lagi. Oh, bye. Bye.